Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Phuloni along APHLC Central Committee lapen Reception Committee atum pen APHLC Foundation Day aputhak pherangke amei kangni pon. Phuloni, Kamar Tisso pathu aklam along non kevangji Arkoi niphai 21 arni APHLC asong pen Foundation Day arni kepaman ponji aphan pura Reception Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei along Phuloni APHLC ameiphu Dhaniram Timung, Youth Wings Sersing Bey lapen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar atum pen kaningje pon ke Arkoi niphai 21 arni APHLC asong pen Foundation Day katalon ponji ahut idon inut laso ahut nangkachetongdun-et aphan kachiningri alamthe pado pon. Laso ahut aluhi aman pen Akhil Gogoi aphansi kachopha pado ponlo pusi pherangke amei along ningje pon. Lasi kadokave atum ta son suri asai le do pusitame nangchetongdunvek nangji pusi kachiningri pado pon. Lapen non niphai 21 arni Foundation Day katalon ponji aphan ta sikdang pon bomsi phan 60 tang pon tanglo pusi tangte pherangke amei along pen kepachini pon alamthe le angton pen arju pon senang. LC kesom arni mate Foundation Day katalonji aphan jasemet det Reception Committee atum patirpi pen dak kekim kerang pen anparta me dak karko karphek kapangthir labangso asai pini rat asai klem nang pusi alangtum hang ponlo lapen ilitum tame chek kepum tame kepadun lok thekji aphansi pini dak nangchetongdunlo lapen klem cherap pen penang nangdeng ke ketang asonsi theklonglo. Si Central Committee ahin pen kipuji alamthe ke lahelo, dak Reception Committee aphan ta choro pajirlo lapen pini dak keklem kedam along kacherap cheto abangphu pen abangpi do-an aphan ke choro pajirlo. Lapen jasemet det rat aphan kachiningriji lahelo. Ahok ahak ha aklong arat pensi kapangtang asong chadi apotsi mo Foundation Day arni sitame ilitum ahoklo lake methang methang chirung chirek pensi laso arni ta vangpo, lasi kadokave sitame nanglitum methang asonglo, methang akhei longri apharman kachesong asonglo pu matha pen kadokave ta chebor-irepji aphansi chiningrilo, lapen armu ongdung pen la 21 arni nangchetongdunji aphansi nelitum Central Committee ahin pen tame chiningri patikrimlo. Te phan ko-anlo ketang ke? Kekim kerang abang? Kekim kerang phan ko-anlo pu abang ke kaningje pu, ningje peklarverji pu an ke sungkrung sitame non anujok kesom pu abang tang thailo, non abang ke la thak kepamatdun pu laso angdeng an avelo apotsi phan 70 ketang atlo pu ilitum pudet ta choklo, athe non pini kesom nangji anujok kevan nanglang pu ason ke non ke avelo. La thak kapabon nangji, mate pamat nangji aphan an avelo. Lasi non amat abang ke ning kebiji athai ke thangta avelo pusi nelitum ahin pen kechecharlo pini dak ke abang pen. Te tangte sir, nolom lam kedo sai la Stephan la. Laso alam kedo sai PCP nang pen. To, chethan alam nangleroklo pusi chethan det nang. Hem isi along pine kasu hardung arki kedo lake lam kimi kali, lapen nahok ta do, nahok ta arjulong. Sitame halaso arki ko-an kethe ma, labang itum lang nangkokpo. Lasi nelitum ahin pen chiningriji lahelo, alangli Phangcho Sangpho sitame kasu harlung isi kachardeng pen abang ke ning abang ke khitpedet asonte. Athema lapu-an alak lak armu kacheto along abang ke arki angden avepinji pu abang ke latum un-elo lake. Jok ta un-e lake, arnam atum ta un-e bon la-an abang ke. Lasi ining chepaningding nangpo lapen ilitum ephrang kimi ponji aphansi, laso arki kapave ponji aphansi matha ponbom nangpo. Lasi nelitum anta pusonlo, lasi non kevangjilang an arni an sitame lapuson ilitum asap asap alam pen abang ke keji aphan chiningrilo. Athema lake political party pulo tangte hala kaprek kaprek asong pen anparta ladak abang armu kacheto dak nang-ongmui lang, alak alak sita kachetoji pulo tangte lake asap asap lake dopo. Lasi anparta me la rat aphan chiningri abang lahelo, lahai hui arki angden pen abang ke kaphere kathiri abang kavedeji abang chiningrilo. He, lahai hui abang nelitum ta var phirji var chori pu alam kali, nelitum ta matha ponbomji, ko-an ma kapekeng ponthuji aphan ke matha ponthupo lake. Lahelo ke mati atovar abang ke. Kelele chot adim anta le pon nangpo, kengke chot adim anta pekeng pon nangpo, lahelo. Lasonsi nelitum athak ta bompo, lahelo atovar ke. Te kedamtang arni Dorsing Ronghang MLA kaningje pon APHL. Okay, parlin komat ma labang ke menmen ta thakphit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chari ripin lang. Kedamtang ma lo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipi chenglo pu dak kehang asar lang tekang ke ante lake. Hala kaparlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abang ke inglong arat atum ansi thurlong chonangji lapen jokong chonangji lapen beha bepar tem long chonangji, longle pherang long chonangji pu. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte penap penap pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte. MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi mathai ma la chichinipo. Lahelo la thihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem long tame latum bang. Nanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abang ke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Sita laso keron ahut ta nangli duk thomkep sita nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte longle patta nangpi-ekthe. Lake kachingthur asai lo mante. Nangli keduk longle pharkre hini lutchok sita nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte Orunodoi nangpi-ekthe. La kachingthur asai lo ma. Lunsing Teron ke hai sonson. BJP aparty kali pulo tangte netum ke voreng abasai sakori pi-ekthe pu. Lake ante development lo ma. Nelitum kipu abang ke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi sita laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kacharap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo bipidet ke. Pini dak Guwahati diak tha, Diphu Medical College along si kechelang langnon. Komatne komatne ke ahem jok ta voreng abasai ave sita laphan ration card pipe pipolo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejor si latum chipi nai. Lake chingthurlo ma. Nelitum longle patta ronji pu, itum ne pupe ke ante. Keduk aphan longle patta piri pu netum pupe pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi netum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan netum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kekim. Lata nangkekoi abang ke kachingthur amo keklem long asiksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Sita kuti isi ra lakh phokep adim along abang ke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut kuti isi tangka jut-etlo pu ke lake. Kroikre dak pon nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem along si badun lok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikthe. Ko-an ma tangka panong la kim peme non. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kejutsi karjulo sir. Ante la nanglitum tame kachesongdun do la koila aphuthak. Koila aphuthak kopisi pon. Koila aphuthak abang ke nelitum ahin pen puji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti punon ilitum Sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem king kadokave ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kecho ason amamrang kelong abang lake siksak pu okpran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abang ke enedet nangpo. Lake dak song party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso ateng si dam nangpo lapen abat an abang ke lake ilitum khang nangpo, kachari charon atum tame. Lasi itum ahin pen puji. Aron alo avepin pen Tinglijan along longle ador kejum pen agari gari kachojor kanghu. Lakha 23 Bokajan constituency angkang Bokajan range keparlo pon forest asaikam atum pen aron alo mate ahukum avepin pen Tinglijan arong along Thiri alongle pu amen pen Thiri a-committee atum longle anam kejum pen chojor chonghu pon-etlo. Lasonsi Karbi Anglong adang along nonke Sangti Arlong abangke nangkom bomlo, puthot non abangke longle kevaisi chojor pon thubom asonsi thek ponlong. News Desk Report, Karbi Anglong News. Mess. Dipen mess. ক'ত থাকে আপুনি? আমি ইয়াতে মাজগাঁও। মাজগাঁও। এতিয়া আপোনাৰ মাটি ইয়াত চৰকাৰী মাটি উঠোৱা আছে, এইটো কি হৈছে? কিহৰ কাৰণে? আমি এইটো ঘৰৰ কাৰণে লৈ যাম। ঘৰৰ কাৰণে? কিমান ঘৰ আছে আপোনাৰ? মই নিজৰ ঘৰৰ কাৰণে, এটাই ঘৰৰ কাৰণে লৈ যাম। একটা ঘৰৰ কাৰণে। এতিয়া ইমান মাটি খান্দিছে, কিহৰ কাৰণে? আমিতো এইটো খান্দা নাই, আমি আহিছোঁহে বৰ্তমান। বৰ্তমান আহিছোঁহে আমি এইটো। এইটোতো JCB লগত খান্দা হয় আৰু মানুহ খান্দাটো চাই লওক আপুনি নিজে ওচৰত যায়। আচ্ছা, চৰকাৰ মাটি ল'বৰ কাৰণে ক'ত, কিবা, কি বুলি কয় এইটো? নাই, এতিয়া যেনিবা কোনোবাই মাটিটো দি আছে, হয় নহয়? পইচা লৈছে তাৰ বিনিময়ত, এনেইতো আমি লৈ যোৱা নাই, পইচা দিয়ে লৈ গৈছোঁ, পইচা দিছে, সেইটোহে আৰু। তো কোনে পইচা দিছে? কোন পইচা দিয়া মানুহ কোন হয়? পইচাটো আমি দিছোঁ যেনিবা। তো পইচাটো সিহঁতে লৈছে বুলি, মাটিটো দিছে বুলি আমি লৈ গৈছোঁ। আচ্ছা, মাটি মালিক কোন আছে? মাটি মালিকটোতো নাই বাৰু বৰ্তমান, ইয়াতে এই দোকানটোতে পইচা লয়, এই দোকানটোত আপোনালোকে সুধি ল'লে গম পাই যাব। তাতে মানুহটো আপুনি জানিব, নাজানিলে কেনেকৈ পইচা দিব? তো পইচা লোৱা মানুহ কোন আছে? কৈ দিব নামটো। নামটো নাজানো আমি। আমিতো আমাৰতো এইটো আমাৰ এৰিয়া নহয়তো। আমাৰ এৰিয়া নহয়তো, আমি আহিছোঁহে মাটি ল'বলৈ দূৰৰ পৰা। ইয়াতে পইচা কিমান দিছে? কিমান কৰি লয় জানো, এইটোও নাজানো এতিয়া। 100 টকা লয় না, 50 টকা লয় না, 10 টকা লয়, আমি সেইটোও নাজানো। আমি আহিছোঁহে বৰ্তমান। এইকেইজনৰ। নাজানিলে কেনেকুৱা কৰিব পাৰিব ইয়াতে? ফৰেষ্টতে কিবা পাৰ্মিট লৈছে নেকি আপোনালোকে? নাই লোৱা নাই। পাৰ্মিট নল'লে কেনেকুৱা কৰি পাইছে ইয়াতে? তো চবে লৈ আছে ন, ইমান গাড়ী আহি আহি লৈ গৈ আছে মাটি, JCBত লৈ গৈছে, ডাম্পাৰত লৈ গৈছে, সেইটো কাৰণে আমি আৰু, আমিও আহিছোঁ ল'বলৈ, মাটি দিছে বুলি। আমি অহাটো ইয়াত আপোনাক হে লগ পাইছে আৰু, সেইটো কাৰণে সুধিছোঁ। আপোনাৰ যদি কিবা ফৰেষ্টৰ পৰা কিবা অৰ্ডাৰ আহিছে হ'লেতো বেলেগ কথা, কিন্তু এইটো চৰকাৰী মাটি আছে। তো ফৰেষ্ট পৰা আপোনাৰ কিবা অৰ্ডাৰ নানাৰ পৰা কেনেকুৱা কৰিব পাৰিছে? ফৰেষ্ট পৰা অৰ্ডাৰ আহিছে? জানো, ক'ব নোৱাৰে সেইটো আমি। আমি নাজানো দাদা, আমি আজি আহিছোঁহে প্ৰথম, ইয়াত আহি পেলাই মাটি দুই তিনি গাড়ী লৈ গৈছোঁহে। এইকেইজনো এনেকুৱাই আহিছে, এইকেইজনো এনেকুৱাই, সিহঁতেও নতুনেই আহিছে বছৰত। কিমান গাড়ী ল'বলৈ ভাবিছে ইয়াত? আমিতো চাৰি গাড়ী ল'ম মাত্ৰ, ঘৰৰ কাৰণে, DID ঘৰৰ কাৰণে চাৰি গাড়ী মাটিহে ল'ম আমি। এতিয়া মানে তিনি গাড়ী হৈছে, আৰু এগাড়ী ল'ম আৰু আমি ছুটি কৰিম, ইমানে কথা আৰু। DRD ঘৰ কাৰণে? অ, DRD। DRD ঘৰ কোনে আছে, কিবা কণ্ট্ৰেক্টৰটো? ক'ব নোৱাৰো দেই সেইটো। সেইটো লোকৰ এতিয়া আৰু লোকে আমাক কৈছে ন, মাটিটো যে তেতিয়া লাগে। আপোনাৰ নিজৰ ঘৰ কাৰণে নহয় তেতিয়া? আপোনাৰ মাটি কি বিকিবহে? তো আমি মাটিটো বিক্ৰী কৰিম। তেতিয়া? বিকিবৰ কাৰণেতো আপোনাৰ এইটো নহ'ব নহয়। Phong 29 Diphu Pastorate Ameipi mesen pen Rongklarbong Presbyterian Mondoli along kepaman pon. Presbyterian of India Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Diphu Pastorate Ameipi Arkoi niphai 17 pen pangcheng ponsi pini Arkoi niphai 19 an nithom apharman Rongklarbong Presbyterian Mondoli along mesen pen mei paman pon. Lasonsi Diphu Pastorate Ameipi keparlo kadokave mondoli 11 an chetong pon. Jaimek ateng pen adap porphai 11 pen kangduk kardom amei pangcheng pon. Bangso ameipi arnam alam theke en pon. Ahokpet pen arnam akam klemnon pu athepi en ponsi mondoli asar Dorsing Teron pensi arnam alam than pon. Lapen Pastorate Choir Diphu Mondoli Choir atum pen lun parju pon. Lapu arni tili porphai 1 ra chitim apor pen Sacrament mate Hemphu an kecho amei Reverend Lalan Mavia ahin pen pachun pon. Anparta porphai 6 apor pen kangduk kardom amei kechepahemphu pon mondoli asar Joyram Teron pen mei chepahemphu ponsi Reverend Lalan Than Mavia ahin pensi puthot arnam alam jumesen jumesen than parju pon. Bangso Pastorate Ameipi kepaman pon along kadokave bang 600 sose chet armu aphai chetongsi mesen pen mei pachun pon. Diphu pen Nelson Terang, Karbi Hills Live. Dongmukak along hacha kekan pon. Hacha kekan ta isi rong aje bonta lake lukhe. Hacha kekan ta isi rong aje bonta lake lukhi lume aphan karcho pu athepi en pon pen Tekelangjun Jutang Havar Amei atum pen patirpi pon pen Dokmoka Municipal Board atum cherapdunsi Arkoi niphai 18 arni Dongmukak havar kaprek kaprek adim hacha kekan pado pon. Lasonsi adap porphai 11 apor pen Dokmoka Forest IB along kan pon lapen adunthu PWD office along kan pon lapen aphi thu Dokmoka Municipal Board atum pen Tourism Lodge IB athengno along kan pon. Bangso kekan pon along alohi sarpo aman pen KAAC Chairman Raju Tisso, manpeng alohi aman pen Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung lapen Dokmoka Municipal Board Ward Commissioner atum chetongdun rentisi hacha kekan alir along chipi pon. Dokmoka pen Bishnu Terang, Karbi Hills Live. Karbi Employee Association, KEA pen chepatirpi ponsi Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along kepangthir asai kedeng pon. Non nangkeleji Arkoi niphai 24 lapen 27 an arni an Non nangkeleji Arkoi niphai 24 pen 27 arni Anvolongkom Aji Karbi Jutang Aklam along ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi kamaipi kepaman ponji along Karbi Employee Association mate Karbi Chokomar Asong Tiripi Amei anparta Volongkom Aji Havar Amei atum pen chepatirpi si kepangthir asai dengpon. Bangso along alanglitum pen penang an ason amung kacherapdunji aphansi chesik chedangponlo. Anparta Karbi Anglong pen angtan prekjam alongri along kedo Karbi arat atum setame ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi kamaipi kepaman pon along nangchetongdun pen nangcherap nangchetongdunsi alir alon nangpidunpo pusi KAA asongja atum pen pherangke athengno kachiningri pedopon. Labangso Jutang Aklam along kepangthir ajai mek along kachetongdun lake Karbi Employee Association, KAA Tiripi Amaiphu Hakim Rongpi, Kongchunbang Dilip Rongpi, Organizing Secretary Bina Kropi, Cultural Secretary Pansing Kro lapen Karbi Employee Association, KAA Volongkom Aji Havar Amei abidisar Dhonsing Hanse, Kongchunbang Debeswar Singnar lapen Karbi Lamtasam Tokbang Sarklim Taro lapen Karbi Employee Association along klemrapet damrapet jirpo jirpi atum chetongdunsi kepangthir asai pachunponlo. Volongkom Aji pen Longkiri Kathar, Karbi Hills Live. Nangtum labangso pastor dam nei pilong nangtum, youth atum pen nangtum education nangtum ada ke. Choro parpiklo pini Diphu Pasoit angkang along 29 Diphu Pasoit ameipi kedamtang phai 17 pen non 19 an ada Rongklarbong amondoli alongsi peman ponlo. Lasi labangso kepeman pon un ahut ilitum Diphu Pasoit Riso Nimso Amei pen aphan sitame, labangso kero karcho amei aphan, lir cham kepiji pu pen ajok lun kerung amei pen lake lun jirpo an itum labangso jai mek kesek itum pidun longlo. Lake, ilitum DPP arni mate Diphu Pasoit Riso Nimso Amei pen itum nangchetongdun pen lun tame pidun longlo. Nangtum Riso Nimso Amei nangtum bang bang nangtum bang jala delegate chetongdun. Delegate aphan lake banghini si chetoidunlo. Delegate banghini chetoidunlo lapen amondoli tin pen sitame, a delegate abangke itum bang kep pen inut lapuson pensi chetoilo, full members ahisap pensi labangso ameipi along delegate abang amondoli tin lapen PS tin atum nangchetoidunlo.